Mangko nangih ang? Jadi ni. Tu? Manikah. Nikah jo urang. Iyo. Basanian duo di palaminan. Iyo. Allah. Ibo ati. Bara tahun ang cewek tu? Tigo. Ah, cakap. Manikah jo urang lain. Iyo. Bilo nikah nah? Patang. Pai ang kan? Ndak. Ndak. Nan caliak nan sanian duo tu. Ndak. Cik caliak jauah mah nah. Iyo. Ibo ati lah ya. Iyo. Ditinggal kawin judulnyo ya. Iyo. Kini lai takana jo nan urang katiang ni, Kak? Hah? Kini lai takana jo nan katiang ni? Ndak. Ndak. Ndak ado lah. Nah lah bahagia jo laki ni ya. Iyo, bialah itu ya. Berarti waang bialah kok sengsara ya. Mano ya, Wi? Ah, ibo nan jadi. Ya. Kalau cewek cengkuang, wah, kalau rugi memang malain ang kau. Cinta Ini Membunuhku judulnyo. Pandai ang lagu? Pandai. Ah, lagu no? Cinta ini membunuhku. Amuah lah nangih, jadi ang nangih. Pantak. Sobok korok. Tapi lanjuik lah. Ah, lagu nan lai. Dia lah minum kecek je, ke. Anu cipiang nak dah. Tega tiang babuek sungko ya, eh. Yo. Kalau dulu Kaulah Bulan Kaulah Bintang judul carito ang ya. Yo. Kini manikah jo urang lain lah. Kini lai panganai laki nan batiang tu. Di takana jo nan waang lai ko. Ndak. Ndak. Waang takana tawih ya. Lagu dangdut lain lah. Lagu dangdut no apo urang patah hati ko? Sekian lama. Ajo laguan. Sekian lama aku menunggu untuk kedatangan. Taruih lah, jan nangih lo lai. Yo, nyanyi lah taruih. Bako nan cari dukun patang. Iduik aku jahek doh. Cari dukun patang, dukun cewek no. Oh, iyolah.